None je sinabwiye ko Johera namuhevye. None wamuhevye, ushaka tubwira igenda urondere uwundi. Ndondera uwundi gute? None sinaje kumurondera, singuwo. None yakwanse, none ntavyumvise. Clarisse, ndagukunda, basakira isaha. Turamuzi, iyo saha yacuye. Oya, mireka gumuteranya, ah. Umviriza, none wewe twaje mu bintu vy'akazi, siko? Abanzi yakire basi. Ya, usanga kandi usanga itanakora. Ye, ngwiye irakora, mireka. Turabe basi kwikora. Niza kera, oya, yarahagaze. Oya, reka, iza kera gute? Abanza urindi, sishobora kuyitora tutaravugana, ntaranakwemerera. None kwanza je urazi naje mu vy'akazi, siko? Twaje tuvugana ko nje mu vy'akazi, none unzanye mu vy'inkundo gute? Urya mukobwa nije namuzanye no mw'ibi bintu dukora, sinumva rero impamvu nomuhemukira nkaza kwivanga mu vyabo, ntibishoboka, ubwo nahindure. Ko onye ntakindyohera ntanki. Nakikuryohera mu buryo bwawe, yarakuryohera gute? Nuvuga uko ko yahora anyagisha sikanyagisha ubu kandi ubu unye nta ndimwo, ariko ubu unye ndamukunda kandi cyane. Ego, navyumvise, ariko je sindabitahura kuko sindavyumva ukuntu yoba nkunda, kubera je uwo nkunda ndamufise. Sinumva rero impamvu yoba nkunda. Kwanza none urumva yarampejeje no gupresenta, none wayi ankunda? Ntivyumvikana. Nama ndabikwereka ku kazi, nama ndabikwereka nkaza kuramutsa muhira, byose nama nabikoze, none habura iki? Icyo kintu chéri wawe agukorera je ntogukorera n'igiki? STV Every Story Matters. Abafana ba STV muri impande zinye z'isi, reka ndabaramutse, ndabipfuza noheli nziza n'umwaka mushasha. Ndabakunda cyane, murabizi, abari mu bigo bitandukanye, Arabie Saoudite, za Oman, zose turakunda cyane, mwubahwe. So rero n'umunsi ni Mahinduka n'undi mukobwa, rero sinzi icyo bamamagariye, ariko Mahinduka muravyibuka ko afise umu chéri, bariko bategura mariage, ubu ko nyambara igikwe mu Kirundi, sindabizi neza. Kandi ndabaramutse, ndabakira, batuyagire peut-être icyabazanye. Vipi bro? Ni sawa cyane. Meze bon? Ego, N'amahoro? Ego, ndakomeye, ndibaza. Amakuru y'iminsi? Ni meza cyane. Ko mwabere vraiment no mudemu guhera hasi vraiment gushika ku mushatsi, niko baca mu Kirundi. Ni sawa dada? Ni sawa. Uri mwiza vraiment, witwa nde? Nitwa Clarisse. Yo, witwa na bibi wanje sha, meze neza none? Meze neza. Amakuru y'iminsi? Ni meza. Ndabona uraberewe. Ego, merci beaucoup. Bahinduka, n'amahoro rero? Ego. Amakuru y'iminsi? Ni meza cyane, turakomeye, turashima kandi. Wa mu chéri wawe gute mwimirije kugira mariage? Erega muze muradutumira twebwe abantu tutaragira ko twubaka n'ingorane. Oya, kubatumira, bo kubatumira biramutse bikunze tuzobatumira, ariko Umva, nturi sûr, umva uribaza, uracyadidinga, uracyakekeranya. Ya, sindi serious ampusa, kubera urazi ibintu biragoye, ngo si ngombwa ngo azoburya, ya, ashobora kuba n'undi, ego. Si ngombwa azoburya, kandi waravyemeye uvuga ko muri kumubwira mariage. Ashaka musome vraiment quand même. Utamusomye kandi umwemeye. Erega ariko usanga batumye. None yaguruka, none cameraman, kandi uri kuraturabira. Ndaguhaguruka, jese baricaye. Agusoma wicaye. Ibintu byafashe inzira. Musome none turabe nyene ibintu. Twaragumanye buke buke, je novuga nari nkenye kandi cyane par rapport nabo bamurondera. Basi nyine hari igihe bishika nkasanga yanditse nk'ikintu gishobora gutusha nko ku bakobwa, nkasanga nanje dimwo, nkaca ndamukarira nyene gusabira he za n'imiduga tagase fresh, ariko nyene biranzamo kumukunda agaragara atacafise. Urazi abavyeyi harya ntibokubuza gukunda umuntu ukunda, oya. Niyo mpamvu rero tuguma dutera intambwe. Gusa ibyo kumuvangaho ntibirimo, ndibaza. Oya. Ntitwabikonfirmye ngo tuve kuri kamera za STV tuvuze ngo tuzogira mariage igihe iki niki niki. Bishobora gushika akaba uwundi mukobwa canke akaburya, ego. Mwaje mu biki none? Oh, twebwe twaje ngaha novuga gupresenta brand yanje, kubera yuko tugomba kuguruza TV ya Mahinduka no. Nivyo? Ego. Mwaje mu Twaje mu bijanye na secrétariat ya Mahinduka. Nivyo vyatuzanye. Uwo mu secrétaire rero? Ego. Mukora muri babiri uko nyene? Oya, ntidukora turi babiri, hariho n'abandi. Ego, duhora turi benshi, ntidukora turi babiri gusa, kandi ariko ubu unye niwe nashimye ko twozanana ngaha. Kuri izi kamera za STV ya, kubera mu bantu nka bose novuga dukorana, niwe novuga nkunda cyane. Umukunda cyane gute? Niwe akora neza cyane, niwe ari mwiza gusumba abandi? Unye niyo novuga turi ku kazi, turimo dukurikirana vya mahinduka, kuko urazi kuguruza TV nshasha biba bigoye, bisaba uburyo, bisaba kuguma haba communication iniriya. Je novuga aritanga cyane, agakunda Araguterera uburyo. Ego, kandi arayaga neza, arakunda akazi sana, byarantumye cyane, ndamwiyumvamo rwose rwose birengeje kwanza uko nari ndavyiteze, ego. Biriko bifata indi ntumbero, byaratumye mwiyumvamwo koma gute? Mwiyumvamwo gute? Novuga ngo uko twatanguye basi vyateye biba vya grave sana. Ariko hari n'igihe rimwe rimwe ngenda kumuramutsa. Wabo? Yego, iwabo, ariko sindabikorera abo dukorana bose. Wumva ubikorera wenyene? Yego, ndabikorera. Wumvise ko shefu wawe yamaze gukuraba kenshi? Yego. Mugaca muyaga nyine ivyerekeye business? Yego, byose. Amajambo azava bakamana. Oya, niyo kama oya. Hama ico nokongerako, kandi nubwo vyazananye iyo nzira yo kuguruza ibintu vy'ama TV canke akazi na kariya, vyarashitse ndapresenta umukunzi ngaha kuri kamera. Yego, ujya muri mu kigihe mariage ndamuzi, turamuzi. Arabonwa n'abantu barenga ibihumbi n'ibindi. Ndibuka ko twe twagiye tunavuze yuko bikunze twashobora kugira mariage, ariko ikintu nagomba amenyeshe, si ngombwa ngo abe ariwe tuzogira mariage. Si ngombwa gute? None wamwemeye imbere ya kamera, ubu naho ubwo mufata indi nzira utangura kumwihakana kandi imbere ya kamera? Mu bisanzwe kuva kijya gihe novuga nti ibintu vyagiye birahinduka. Mwashwanye? Byagenze gute? Eka, ntitwashwanye, ariko hari ukuntu nyene ibintu bigenda birahinduka, ugasanga vyakuvuyemwo, uriko ukunda abandi, ya ibintu nk'ivyo. Ari naco gituma muri ico gihe bimaze kuza birahinduka, nagenda kuramutsa cyane uwo mukobwa muhira, ku kazi nkaba ngenda kumuramutsa. Vyaciye biba vya grave sana, hamwe mvuga nti vya bintu vraiment ndipfuza basi umuntu yoduhuza, hanyuma nkabimubwiza ukuri imbere y'abantu. Kandi mwari musanzwe muhurira muhira no ku kazi mukagaburirako? Iyo dusanzwe turi ku kazi, ndabona yuko umengo sivyo arimwo cyane, basi nubwo nabimubwira nibaza. Ibiki none? Ntimuri mu by'akazi, hari ibindi de special ashaka ko mujamwo? Ce ndamukunda. Bon, gukunda umuntu bibaho. Nk'urukundo cameraman ashaka kuba yakunda umu journaliste cyangwa umu journaliste akunda mu cameraman, ni ibintu bisanzwe. Ukunda urukundo rwa gute? Ce ndamukunda, kandi nawe nyine ndibaza aravyumva. Muramukunda, ego, arazi ko mukunda, ko murakorana, ko nta muntu ntiworondera umuntu ko mukorana mu gihe utamukunda. Ya, kandi yama bibona yuko ntamukunda nk'abandi, mbo hari akantu de spécialité. Ce novuga ndamukunda cyane, kandi ndifuza yuko yombera umu chéri. Uru nushaka kugira aba chéri bangahe mu bisanzwe? Ce mu bisanzwe nakubwiye ujyanye vyateye bimvamwo, bitera bihera nk'uko onye ntakindyohera ntanki. Ntakikuryohera mu buryo bwahe? Yarakuryohera gute? Nuvuga uko ko yahora anyagisha sikanyagisha ubu kandi ubunye nta ndimwo, ariko ubunye ndamukunda kandi cyane. Clarisse, wabyumvise? Ego, navyumvise, ariko je sindabitahura kuko sindavyumva ukuntu yoba nkunda, kubera je uwo nkunda ndamufise. Sinumva rero impamvu yoba nkunda kwanza. None urumva yarampejeje no gupresenta, none wayi ankunda? Ntivyumvikana. Clarisse, je nukuri ego naramupresence, ariko nakubwiye vyateye bimvamwo buke buke, ubunye ntitugikundanye. Kandi bavuze ko ahubwo biriko bigenda nabi, reka kubesha abantu. Biriko bigenda nabi, none biriko bigenda nabi. Bigenda nabi n'amaka muce muhebana. Niyo nk'ubu dufate niwarongora mushwanya gato nyine usubira muhira? Ntazosubira muhira cyane ngo Ni nsubire alo. muhira, mugabo je basi ukuntu ndiko ndavyumva, uyu niwe nkunda cyane gusumba uriya. Nta mujye imyaka yose mwamaranye, wumva uyu mukunda gusumba uriya gute? Ya, ubu unye arameze neza. Byaba bameze nabi. Ndamusomye imbere akamera no kumutuma Niko mwiyaba. Ngo uriko uramushigikira. Oya, si kumushigikira. En fait, je umutima wanje numva ushaka uwunye. Umvushe umutima wahindutse ushaka uwundi mukobwa. Ya, ushaka uwonye none. Nuko nawe uri mwamukundana, uzobona uwundi kandi ukamukunda. Ya, oya, si uko mvuze. Basi muri kijya kibanza ca Joella nifuza ko wojamwo onye. Ah, kandi bigenze neza tukava ngaha bimeze neza, vyompimbara cyane, kandi arabizi nama nagiye kumuraba iki n'iki. Muraba sitini shows nombare mugihe mukorana akazi. Ariko hari amajambo nama namubwiye, nawe arabizi cyane. Clarisse, wumva gute rero ibintu? Je ivyo bintu sindabitahura neza, kandi sindanavyumva ukuntu yoba yarapresence akaza ambwira ngo arankunda. Ahubwo niba barashwanye batubwire tuze kubahuza. Ivyo kunkunda wapi, je sindabishoboye. Warafise umuchéri wawe? Ego, ndamufise, ego. Kandi ukunda? Eh, ndamukunda cane. Uyu ni mwokundana mugayiki? Oya, je uwo je twahuriye ku kazi, nazana ivyo ku kazi nyene, hama ivyo ku ruhande abijane ku ruhande nyene, ivyo gukundana abijane ku ruhande, azana ivy'akazi, ibibi vy'akazi nyene aba ari vyo dukorana, nta bindi, yego. Wabyumvise, bro? Basi je napfa bambwira ikintu cyose yifuza ko nomukorera, ariko ndamuha. Nagusabye V8, woyimuha none? Sa? Nagusabye V8, woyimuha ko nkwibeshera, bro, ngaseje? Ashobora kunsaba ibyo abona, basi ntushobora kuronka ataramananiza, apana guca avuga ngo miriko umenga ugomba kumushigikira. Wasi kumushigikira. Eh? Ubeshe ngo agusashe ishaka cose. Basi Unaciye gusaba umutwe wawe burya ukuye ko nuzi ko wamuhereza. Basi nansabe icyo ashaka abona ntushobora kuronka cose, cyo ndakimuhereza, ariko muduhuze dukundane waraye. Kubahuza nabahuje nuku nyene, nta birenze. Ya, waduhuje, ariko ndifuza basi yuko yova ngaha avuze ati ibintu biragenze neza, mahinduka ndamukunze, ya, hanyuma twinjire. Agukunda gute kandi wumva Joel ari mugenzi wiwe kweri? Mudashaka kumuta mu mutego? Joella n'umugenzi wiwe, muga ivyo ni ibintu bisanzwe. Oya, ntibisanzwe na gatoya. Ivyo ni ibintu bisanzwe. Ndako mfata ibintu baragendana. Kugenda no ubugenzi wo bwitiki. Eh? Ubugenzi bwitiki ho? N'abagenzi, kandi ndazi barayaga. Alors? Kandi ndibaza nawe nyine ahora amubwira ko ntamukunda. Nivyo. Je arabimbwira, muga sishobora kuvyemera kuko bamaranye igihe kirekire. Sishobora kuvyemera yuko atamukunda, ubwo aramukunda. Je ahubwo nankure no mu mutwe, areke kunyiyumvira, kubera icambere urya mukobwa nije namuzanye no mw'ibi bintu dukora. Sinumva rero impamvu nomuhemukira nkaza kwivanga mu vyabo, ntibishoboka. Ahubwo nahindure. Abavyumvise? Ndiko ndavyumva, ariko sindiko ndabitahura fresh. Utegereza kubitahura, wagenda uryame unywa amazi menshi, biraza guhera. Miri, reka ivyo bintu, reka ivyo bintu. None kubera iki basi Joella namwiruka namukuye ku kazi, nkagumiza huyu kugira ngo nirinde basi imigenderanire yabo, kubera ko nari nzi yuko déjà nimba bari ku kazi bose, urya ashobora guca ashavura ngo nuko ngenda kuza ndaraba uyu unye, kandi uyu unye nawe arabizi namiwe mu biro iwe, nama nagiye kumuraba, nico gituma nabigize. Wavyumvise? Kugira ngo Uyu rero urabona nyine umwirukane ko niyo gukunda, wavyumvise? Oya, none Nigashamba bigende gute, bigende gute? Habuze iki, Clarisse? Habuze iki basi? Oya, ntibishoboka. None je sinababwiye ko Joella namuhevye? None wamuhevye, ushaka tubwira igende urondere uwundi. Ndondera uwundi gute? None sinaje kumurondera, singuwo? None yakwanse, none ntavyumvise? Clarisse, ndagukunda, basi akiri isaha. Turamuzi iyo sayo yacuye. Oya, mireka gumuteranya, ah. Umviriza, none wewe twaje mu bintu vy'akazi, Abanzi siko? yakire basi. Ya, usanga kandi usanga itanakora. Ye, ngwiye irakora, mire. Turabe basi kwikora. Niza kera, oya. Oya. Yarahagaze. Reka, izakera gute? Oya, banza urinde, sishobora kuyitora tutaravugana, ntaranakwemerera. None kwanza je urazi naje mu vy'akazi, siko? Twaje tuvugana ko nje mu vy'akazi, none unzanye mu vy'inkundo gute? Vyaje gute? Oya, twaje mu vy'akazi, mugabo N'aka n'akazi. Nukuri je ndagukunda, nakubwiye Joella namuhevye. Akasi Nico akazi. gituma nari nifuza ko twobigira ko bikagenda biheze. Akasi akazi. None Joella, wewe ikintu de spécial woba wamuhoye n'igiki? Ikintu woba umbwiye canke umpaye wewe utoba warahaye Joella, canke ikintu yaguhaye wewe je ntoguha n'igiki? Bo, nta kihari novuga nyene gikaze cyane, mugabo nukuri je umutima wanje uragukunda, umutima wanje uragukunda. Genda ubushira ahandi. Kandi- Rero yakwanse. Mirisi, uri kuriyishura, eh. Sawa basi, ndanumye. Mwe yiyishuriye, none uri kuriyishura. Ntibikunda, amahinduka, ntibikunda, sindagukunda jewe. Kubera iki none? Je sindagukunda. Ibintu byose, ikintu cyose wumva wifuza wompa kigumye, je navyo mbuze, cyangwa usubire tubahuze na Joella nimba ari byo ushaka. Muduhuze kandi nkunda wewe. Oya, je sindagukunda ariko. Ushaka hasi kunkurira? Je nta na kimwe nkeneye. Mweke. Miri, kandi wewe mu byose ni nkawe uriko urabituma vraiment. Waje na numye basi. Ndamubaza akishura wewe no. Tuwe na numye sisi. Tuma je navyanse. Ariko si vyiza vraiment. Nama ndabikwereka ku kazi, nama ndabikwereka nkaza kuramutsa muhira, byose nama nabikoze, none habura iki? Ico kintu chéri wawe agukorera je ntogukorera n'igiki? Ni byinshi kandi turinze tubizana imbere y'abantu bazobibona ari byinshi kuko namaze kukwankira. Ariko vyose niwe uriko urabituma. Ndabituma gute? None kubera ko udashaka kuvyemera kandi nabikubwiye? Je nyene sindabishaka. Ariko mve ko ndagukunda. Je sindagukunda ariko. Saba ikintu cyose basi ushaka ubona mfise ngaha ndakiguha. Kimufise je notora nta na kimwe. Nta kimwe wotora mu byo afise. Basi Joe arakubwiye ko tudakundanye, wovyemera? Ntacyo sinzi. Ntuzi? Oya, précisa basi dupfume tuze kumutumako basi, hanyuma bizogende Oya. neza. Yakwansire niho utaha. Ariko vraiment Miri, ndagusavye hasi ureke kumushigikira. Sawa basi, na numwe. Ndashaka kuvuga ijambo rya nyuma, Clarisse. Inda rivuga jewe mvuga ijambo rya nyuma nyabaki hari iryo navuze risumba ngaho? Canke wankiye kubivugira imbere ya kamera iki n'iki? Kugira ahubwo bavyumve ko ntagukunda. Basi vyemere tuzohurire ku kazi hama tubivuganireho. Ushobora kuba watinye kamera ngaha. Sinayitinya kuko na Joel ahubwo nkeneye yuko abibona kugira abone ko ntagukunda. Ahubwo niyanabimenya ko tunavugana azobabara agiye oya, ntibishoboka. Miri, urabona vraiment ibi bintu bwiza. None ufise umu chéri mani, ushaka uwundi? We nari nzi yuko ari uza guterera. Kugira umwe baratekereje bashaka kumwe. We nagusavye. Contribution y'amahera jewe mfise yo guterera, jewe yakwanse. Pana contribution y'amahera, nari nzi ngo tuza kubigiramo ku kazi. Mubwiramwo ibiki kandi umva yakwanse? None yanyase nawe wabishizemwo uruhara kwanza. Ya. Eh? Iyo déplacement nigire, je sinaje kuguma ngaha. Ikaba si turabivugana turiko turagenda. Kituvugana miyo déplacement ngende. Turabivugana none netwo nitugomba dutahe. No tuvugana ryari? We rindira gusa hama Ryari? turatahana tubivugana, mbe bikunze ndanaguherekeza. Oya, je sishaka kumerekeza. Urumva ko ibi bintu bitari ivyo. Oya. Ubwo namubwiye ndamukunda, namubwiye Joella naramuhevye. Basi je ngo tuve ngaha imbere z'iyi kamera kuko ahantu abantu benshi bariko baraturaba. Basi tugende tuhave, hanyuma ndaguha amahera tugende, bishobotse mbere ndanaguherekeza. Oya, je utegereza kuyampera impande imbere ya kamera nyene niho shaka kuyampera. Ahubwo mva ngaha nyene uyampaye gira. Imbere ya kamera gute? Ngaho uraza abantu bariko baraturaba ga Clarisse. None nyene uwabitanguje ni wowe nyene. Twaje ngaha nzi yuko nje mu kazi, none gutumbwira ngo ntuyampa, uyampera ngaha nyene batubona. Oya, rega urubanza rumwe rumara zibiri. Je ibi nari nateguye ko tuza kubicishamo, mugabo urumva ko noza gufungura ingodo ngo ndaguhera amahera ngaha hanya imbere ya kamera. None ico washaka nticaheze none? Oya, basi fumu usabe cameraman yugare kamera, hanyuma ndayamuhe, hanyuma tugende bihere. Sawa basi, cameraman zimya kamera babiheze. STV Every Story Matters.